Panek cari-cari. Pan, Pan, ndak nyawi doh. Lah janji main. Jalan lah, jalan lah. Lah, lapeh paneknyo. Nah, iko iyo sayang Pan ka Pan. Apo kamauan Pan langsuang dibalian ko ah, iPhone rancak ah. Pokok e, kalau ado iPhone-iPhone keluaran terbaru, dibalian dek papa Pan nyo. Pan papa Pan kayo, banyak pitih e. Hei, Pan, tentang film India. Lah, jatuah siko dulu ah. Alah, kalau jatuah kinan. Alah lah, awak lu jatuah lah. Kopi baru, oh. Iyo, tehnyo iPhone, oh, Mak. Tak ado urang yang punyo di Lubuak doh, Mak. Rasonyo Bujang Tadun punyo, ah. Dak panda surang punyo, ah. Tadi yang iPhone dapek ni. Eh, lamak emang ican iPhone dapek, babalian, oh, Mak. Maha, maha. Kalau ado inyo barang ka Papa Pan pasti dibalian. Nah. Papa Pan tapi kayo, minta lah ka. Apo nak teh, kaju Papa Pan? Ah, pensiun. Pensiun. Banyak lah pensiun, banyak lah gaji, eh. Alah, banyak nak tanyo ja, malian lah ka ayahnyo pasti bisa dek, eh, nyo roh. Ti ayahnyo banyaknyo. Iya. Beko lah nyo tanyo ka ayahnyo bali iPhone baru. Ih, sombong nah gaya ampak yo, Diak. Iyo lo tehnyo. Ya, harus sombong lo. Samo lo setan. Alah, pai lah, pai lah. Ya. Oi. Ado yang nak tanyo, cek ya. Oh, awak nak tanyo ado? Duduak lo, ndak ya? Ah, deh. Nah, duduak lo ya. Di sini ndak? Ah, deh. Boleh ya. Wah, tamu banyak ah. Apo ya? Tadi nyo subuik Repan ya. Tu? Tu sombong eh, dek punyo iPhone eh. Balian ayah eh. Apa, iPhone baru? Iyo. Oh, tu? Ni, ini nio, ado pitih ya kini? Ya, kini ya. Ayah taragak yang magiah je, magiah iPhone lah. Kok dapek duo, tigo ya balian lah. Tapi, tu kelawa, payah buah kini kina. Ayo, banyak hitam-hitam dak tu hasilnyo lah. Lah, banyak yang bisa tajua lah. Ah, sabar lu banyak. Sampai bilo sabar ya? Sampai dapek pitih sajo. Kalau banyak pitih baru yo balian. Pakai sajo lah HP nan biaso tu. Deh, macam mano? Yo, urang ni mambali HP, Repan bali HP kan. Nyo dak ado pitih apo eh, pitih ayah eh. Oh, kalau ado ko ado, dak bisa apo nyo. Kalau ndak ado tu, ayo bali. Maliang dah ya apo. Deh, kalau sabar lah, deh. Nah, santiang lah ya. Rajin-rajin baraja, badoa ka Tuhan ya. Dah lah, boleh dulu ya, ka toilet dulu deh. Amar pandai kinjawa, mangango den surang di siko. Biaso ado nampak. Ha, tu Rupanda, cigok kano. Ah, Rupanda bintang film Amerika. Katok manjulang tinggi, ah, duduak sakolah. Ya, den punyo iPhone baru, eh, weh. Iyo, kanai gigi. Hah, dapek lomba Honda lah. Barang yo babali teh nyo, Mak. Ya. Mak dak ka tabali aja doh, maha, Mak, 10 juta, oh. Hah? 10 juta? Pingsan dah manongak, Pan. Pil lah. Dak pingsan lo, Datuak. Ah, beko lah, agiah minyak angin sadar inyo doh. Iyo, Tuak. Tuak. Iyo. Ado panda, Tuak. Lai dikecek nyo Tuak bek lah punyo iPhone. Lah, tahu. Kecek eh, di Lubuak bek surang punyo, padahal Buyuang Tadun punyo lai nyo. Tadi disabuik nyo kek Ron ken. Aponyo? Ndak ka tabali ke dek ang lah nyo. Maleh lah mandanga nyo, pai lah. Nah, iyo samo wak, maleh wak mandanga nyo. Lah, jalan lah, lah. Ah, sinan tu panda lah. Sinan lah, lah. Lah, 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 lah. Ha, tibo lo kalian liak. Lah ado iPhone kalian emang eh? Indak, Pan. Kami ado yang kami tanyoan. Marilah. Apo yang ka ditanyoan, Nen? Ha, bisuak kalau lah tabali dek kami iPhone, baa caro pakai iPhone, Nen, Pan? Emang lah, lai rencana kalian ka bali iPhone? Eh, tadi kecek ayah nyo saba-saba lah lu. Ayah wak sudah tu lo kecek nyo tadi. Kini minta ajan kami lu, baa caro makai eh. Oh, caro makai eh. Caro makai eh. Ha, boreko ha. Dek wak baru bali tadi. Ha. Jadi alun cak tahu wak baa caro makai lai. Eh, lah, lah. Kana ti guno dibawo ndak pandai pan makai eh. Pan kalau bingung, jan ajak-ajak kami bingung. Apo iyo hal lain, mangawak je urang ndak pandai pakai iPhone. Eh, lah, lah, supo lo baraja yo papa tadi. Oh, ya, tu. 10 juta. Galak. Apo yang pat?